Halo guys, kembali lagi dengan aku di channel Telskuy. Oke, kali ini kita akan hunting di games ITDS ya. Oke, sebelum lanjut jangan lupa like, subscribe dan pencet tombol loncengnya. Oke, langsung aja kita langsung ke gamenya. Oke, langsung kita hunting. Oke, jadi kali ini kita akan hunting kereta api dan nanti videonya akan bagi-bagi ya. Nanti videonya saya bagi-bagi dan guys langsung kita hunting ya guys ya. Sip.